Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Añára adójja Ruáingga zati báiyain, aijja ekkán onorár muúntu message loi házir óiyi, ze message niki giyé de háilla añárar ekkán ocántir dinor mazé Bangladece añárar muúntu aiyére, añárar laboli tíaiyére cúndor gorí ham goijjé de yíanor mazé beci cúkuriya. Ki ham hoité gile añára yar age guzori giyé de añáráttu 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór age guzori giyé de zomana hínor mazé, bosór hínor mazé añára Bangladecor mazé aiyére, añára din ibáre engorí zahir goríyére, illa gorí ocántir goríyére, illa kúci goríyére, añára 25 August ibáre cúndor gorí falon gorí no fari. Añára e bosór aiyére Bangladecor mazé 2025or mazé aiyére Daktor Yunus sáre añáráre cúndor gorí permission diyé, cúndor gorí añára ezazot diyé, ze ze zennot asé ennor mazé cúndor gorí kúci gorí. Tuáñra genocide goijjé de, tuáñra din ibáre ki goró? Falon goró. En hoiyére zetór mazé ezazot diyé, íba nize só aiyére añárar genocide goijjé de hínor history ókkolore face to face añárar yar age añárar leader ókkol tíaiyére leader ókkolottu interview loiyé. Tarár leader ókkole cúndor gorí zaiyére añárar Ruáingga genocide kengorí óiye, kengorí no, history ókkole cúndor gorí face to face buzai ókkol diyé. Te Bangladecor mazé añára yar age illa cúzuk cúbida no fai. Bangladece añáráre yar age cúzuk cúbida di illa gorí no fai. Te beci cúkuriya zonogonollá, Bangladecor zonogonollá, te Bangladecor Daktor Yunus sár foijjonto beci cúkuriya. Sár mottí añáráre illa gorí sáaijjo modot gorí zaibo de yían añára acá gorí. Te Daktor Yunus sáre aijja Bangladecor mazé buli no, fura decót zaiyére, oinno country zaiyére yó fura koumoré buzáica, leader ókkolore buzáica, Ruáingga iín ocáyi koum, iínore kengorí añára ki azadi diyum, kengorí añára dilla gorí, añára tuáñra insán hísabe azadi fai así, itará insán hísabe azadi kengorí faibo de yían añára itará ennan dito fai, itará hók, ennan hók dito fai añára. En hoói fura koumoré zaiyére buzáice, oinno decót zaiyére buzáice. Toi añáráttu yar age Hasina giyói president, Hasinaye añáráre illa face to face honó leader ottu ki interview no ló, añárar history ókkol zani no ló. Aijja Daktor Yunus sár aiyére 1 bosór 1.5 bosóror bútore, 1 bosór 1.5 bosóror bútore dui matta aiyére Ruáinggare bukot loiyére Ruáinggar ocánti, ocánti ókkol fúni giyé, Ruáinggar history ókkol fúni giyé, ennánolla buli beci cúkuriya gorí. Aró háilla Bangladecor zonogone añárar zeén, añárar 25 August zeéngorí falon goijjí, Bangladecor zonogone yó illa gorí falon gorí de ennánolla buli beci cúkuriya. Sár mottí añáráre aiyér de muúntu zindigir mazé de, añáráttu onorár decór mazé de illa gorí táa foré de gile, añáráre onorá illa sáaijjo modot gorí zaibo buli, añárar sóiyi rastar mazé illa di zaibo buli, ennánor mazé añára acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.